Hola y bienvenidos a este nuevo tutorial en el que vamos a explicar cómo trocear tus loops de forma muy rápida, muy fácil y construirte tus propios grooves de otra forma. Muchas veces en Refraction Productions nos llegan mensajes de gente que dice: oye, me he bajado tal librería y no hay sonidos sueltos, son todo loops. Que yo quiero recordar que sí que hay librerías que tienen sonidos sueltos, pero que en algunas simplemente pues están más destinadas a que son loops, ya que se trata de eso, ¿no? De que algunas son kits de construcción para que tengas ya una idea hecha y simplemente facilitar el trabajo. Pero si aún así ves loops y tú dices, pero es que yo quiero los sonidos sueltos, no pasa nada porque hoy vamos a explicar de forma facilísima, rapidísima, cómo extraer esos sonidos y crearte tus propios loops. He cargado aquí algunos loops, ¿vale? De percusión y tal. Y he cargado un plugin llamado Slicex que viene integrado dentro de FL Studio 12. Ya vimos en su día, en otro video tutorial, algo relacionado con este plugin, ¿vale? Es un plugin muy potente que trae FL Studio y que a mí personalmente me gusta bastante. Lo que haremos es coger los loops que tenemos aquí y arrastrarlos, ¿vale? Yo lo he hecho así para tenerlo más fácil. ¿Vale? Vale, si os fijáis, él ya divide por... en cada nota o en cada tecla del piano roll, destina cada sonido que él divide de forma automática. Aquí lo tenéis. ¿Vale? Lo vemos. Vamos a ver uno por uno. ¿Lo veis? Y así tenéis de forma rápida los sonidos sueltos y podéis trabajar con una mayor velocidad. Voy a eliminar lo que me ha hecho aquí FL porque no me interesa mucho, ya que lo que yo busco es crearme mi propio groove, ¿vale? Lo que vamos a utilizar a partir de ahora es slices, ¿vale? Los loops los vamos a dejar ahí. Entonces vemos que en el primero hay, ¿vale? Una percusión que sí que podemos utilizar. ¿Vale? Vamos a poner play. Vale, si os fijáis, muchas veces, aunque el loop vaya a otra velocidad, al trocearlo por sonidos, da igual ya la velocidad a la que estés porque él utiliza esos sonidos, ¿vale? Vemos aquí el sonido que está cortado perfecto. Vale, siguiente. Vale, podemos combinar también a veces. Vale, vamos a hacerlo así. Vale, aquí lo que pasa es que está cortado tan justo que a lo mejor nos interesaría un poquito menos, ¿no? Bueno, simplemente lo voy a probar. La verdad, voy a poner la claqueta. Así tiene un poco más de sentido. Pero sí que es verdad que este segundo sonido es el que creo... Ahí está, ¿veis? Vale, que no estaba cortado exacto y me estaba confundiendo con el otro, que sí que estaba bien. Ahora sí. Vale, pues... A ver, en este... Bueno, podemos hacer algo así, momentáneo. Borrar esto. Siguiente loop. Vale, esto sí que lo voy a utilizar.
¿Vale? Es que ya veis que podemos hacer maravillas. Siguiente loop. Ya veis que podemos hacer locuras. Vale, aquí si os fijáis, me ha ocurrido que al tenerlo largo, hace un clic ahí que no es agradable, ¿vale? Siguiente. Vale, vamos a probar ahora. Voy a volver a activar esto. Perfecto, ahora sí. Vale, espera, que aquí se me había colado. Y aquí hemos creado desde varios loops con Slicex. Nos ha troceado los sonidos y hemos creado, como habéis podido ver, un loop totalmente nuevo, totalmente diferente a todo lo que habíamos hecho. Así que espero que os sirva muchísimo este vídeo, que seguro que os es muy útil. Y nos vemos en próximos tutoriales. Si te ha gustado, dale a like y puedes suscribirte a nuestro canal para seguir viendo nuestros vídeos que subimos todas las semanas y todos los meses del año. Un abrazote y hasta pronto. Chao.